Turang ras senina, Dibata ndilo kita ku bas kebaktin enda, gelah kita mulihi nginget maka Jesus ngenca ngasup ngelawan dosa. DarehNa si nebusi kita i bas dosa nari. Jesus enggo keke, Ia enggo naluken kuasa dosa. Jesus menang, kita pe menang i bas naluken kuasa dosa, ras lanai nggeluh i bas kuasa dosa. Kekeken Jesus i bas si mate nari la terjeng nelamatken manusia, tapi mpekena-kena tinepaNa mulihi bagi tangtangna itepa Dibata. E maka marilah kita bengket ku bas kebaktin enda guna ngataken bujur man Dibata erkiteken kekelengenNa si mbelin si enggo isehkenNa man banta. Kebaktin Paskah enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni enda alu kemulianNa. I bas gelar Jesus Kristus, si nebusi ras nelamatken manusia i bas kuasa dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kita ku kegeluhen si rasa lalap si la erkeri-kerin. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Doni kalak mate talang i lebe-lebe Dibata, la lit si terbuni i bas pengidahNa. Ibuat i bas Job 26 ayat 6. Mari ras kita rende. Berita Paskah. Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus. Rempet jadi linur si mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari, igulingkenna batu e, jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e, nggirgir ia, jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar, kueteh nge maka idaramindu Jesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu." Erpalasken Kata Dibata enda, mari ras ka kita rende. Kinata kegeluhen manusia si dem alu dosa. Turang ras senina, Tuhan enggo ncidahken perkuah ateNa si mbelin man gunanta. Ia enggo erbahan kita menang naluken kuasa dosa doni enda. turang ras senina, kekeken Jesus mulahi kita i bas perukuren si jahat nari. Sura-surana gelah perukurenta pe bagi perukuren Kristus si ermeteruk ukur ncidahken kekelengen man doni enda. Pengakun dosa. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan, ieteh kami kelepaken kami, rusur kami la ngergai perbahanenNdu si mehuli man kami. Rusur ilupaken kami maka Kam nebusi kami alu darehNdu, gelah kami ngelakoken perbahanen si mehuli, tapi perbahanen kami tetap bagi kalak si erkubang-kubang i bas dosa. O Bapa, ieteh kami kinilatunggungen kami guna ngaloken keselamaten i bas Kam nari, sebab geluh kami ikuasai dosa. Kebiaren ras aru ate erbahanca la meriah iakap kami i bas ndalani geluh enda. Sampati kami, o Tuhan, gelah kami ngasup nggeluhken setudu ras sura-suraNdu. Berita pengalemi dosa. Dibata enggo nikapken rencana si mehuli man banta. IpilihNa kita jadi anak-anakNa. ItebusiNa dosanta, iarak-arakNa perdalanen kegeluhenta. IpetunggungNa kita ersembah man baNa, isikapkenNa kerina si mehuli man banta. Nina Tuhan man banta si ngakuken dosa janah mungkuk i adep-adepenNa, "La ateKu kam mate i bas dosa, tedeh ateKu kam ngakuken dosa-dosandu, sabap Aku me Tuhan Dibatandu si setia janah erkeleng ate man kalak si ngakuken dosana si la nggit nginget-nginget kesalahenndu." Meriah ukurta, sebab Dibata la nggit nginget-nginget dosa ras kesalahenta, ialemiNa kita dingen iangkatNa kita jadi anak-anakNa. E maka mari ras ka kita rende. kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas 1 Petrus 1 ayat 3 seh 12. 1 Petrus 1 ayat 3 seh 12, mari ras-ras kita ndengkehkenca, kami erbahan sorana. Pengarapen si nggeluh. Sikatakenlah bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Jesus Kristus, erkiteken perkuah ateNa si mbelin. IberekenNa man banta kegeluhen si mbaru alu mpekeke Jesus Kristus i bas si mate nari. Si enda mereken pengarapen si nggeluh man banta. Erkiteken si enda me maka siarapken pasu-pasu si mbelin jadi sikerajangenta, si isikapken Dibata man anak-anakNa. Pasu-pasu si man bandu e ibuniken Dibata i Surga, i ja pasu-pasu e la banci ceda, macik ntah pe luntur. Pasu-pasu e man bandu, e me kam si arah kiniteken ikawali kuasa Dibata guna keselamaten si enggo sikap guna ipetangkas Dibata i bas paksa pendungi pagi. Ermeriah ukurlah kerna si enda, aminna pe genduari kam arus erceda ate i bas paksa si kentisik erkiteken erbage-bage percuban si inalamindu. Percuban e tujunna guna ncidahken ntah kinitekenndu tuhu-tuhu ntah lang. Emas si banci ceda pe isepuh alu api, apai denga ka kinitekenndu si ndauh ergan asangken emas e. Kinitekenndu arus isepuh gelah ermurnina. Kenca bage maka i bas wari e pagi, sanga kerehen Jesus Kristus ku doni enda, ialokenndu pujin, kemulian, dingen kehamaten. Keleng ate Kristus aminna pe la idahndu Ia. Tek kam man baNa aminna pe la idahndu. Erkiteken si e, ermeriah ukur kam alu keriahen si mbelin ras mulia, si la terbelasken alu kata. Sebab ialokenndu keselamaten tendindu, e me ulih kinitekenndu man baNa. Keselamaten enda me si idarami dingen si ipepayo nabi-nabi nai, janah ernubuat ia kerna pemere lias ate si nandangi ibereken Dibata man bandu. Ipepayona ntah nigan e jadi, janah uga kerehenNa. Janah kerna si e enggo ipetangkas Kesah Kristus si erdahin i bas nabi-nabi e, asum kalak enda ernubuat kerna kiniseran-kiniseran si la banci lang ibentasi Kristus, dingen kerna kemulian si reh kenca kiniseran e. Ipetangkas Dibata man nabi-nabi e, maka nabi-nabi e erdahin man gunandu, labo man bana. E me kerna si genduari si enggo ibegindu alu tangkas arah perberita si meriah kerna Jesus Kristus. Si enda kerina isehkenNa man bandu alu kuasa Kesah Si Badia si ipesusur Dibata i Surga nari, janah kerna si enda malekat-malekat pe mesikel metehsa. Kata Dibata cibarenda me. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si teptep wari. Haleluya! Perpulungen sekelengi Tuhan, sope denga kita seh ku bas renungenta, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan. KuasaNdu tetap jadi i tengah-tengah kegeluhen kami. Paksa enda pulung kami kerina anak-anakNdu. I bas keriahen ukur, kemalemen ate, ngejapken kerna wari Paskah si enggo seh man kami. Mari Tuhan ajarindu kami maka makna Paskah enda pe tetap banci jadi gegeh, jadi semangat, spirit kami, lako menghadapi tantangen si lit terjadi genduari i tengah-tengah kegeluhen kami, i tengah-tengah doni enda i bas pandemi Covid si seh man kami. Kam dage Tuhan si ngajari kami alu kataNdu, gelah bagi nindu, keke dingen pekeke enda banci jadi i bas diri kami, i bas geluh kami, Tuhan tetap terpuji. Enda me pertoton kami, Tuhan, reh kami man baNdu. I bas gelar AnakNdu, Yesus, Tuhan kami si enggo keke guna kami manusia. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata ntah pe renungen Kata Dibata si seh man banta i bas pagi wari enda, ibuat i bas kitab 1 Korinti, bindu 15 ayat 20 seh ayat 28. Ogeken kami bagenda nina Kata Dibata, 1 Korinti 15 ayat 20 seh 28. Tapi situhuna, Kristus enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari. Janah enda me jaminen maka kalak si enggo mate nggeluh ka mulihi. Sabap bagi kematen reh arah sekalak manusia, bage me pe kekeken i bas si mate nari reh arah sekalak manusia. Sabap bali ras kerina manusia mate erkiteken persadanna ras Adam, bage me pe kerina manusia ipegeluh mulihi erkiteken persadanna ras Kristus. Sekalak-sekalak pagi ipekeke Dibata rikutken gilirenna, perlebe Kristus, jenari i bas paksa kerehen Kristus e me giliren kalak si kerajangen Kristus. Kenca bage, seh kedungenna i bas paksa si e, kenca ikernepken Kristus kerina raja, pemerentah ras kuasa-kuasa, e maka iendeskenNa me kinirajanNa man Dibata Bapa. Sabap enggo itetapken maka Kristus jadi Raja seh itamakenNa kerina musuh-musuhNa i teruh tapak-tapak naheNa. Musuh si perpudina kal ikernepkenNa e me kematen. Sabap i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kerinana enggo itamaken Dibata ku teruh tapak-tapak naheNa." Aminna pe ikataken kerinana, tentu labo ikut Dibata, e me si namaken ku teruh tapak-tapak nahe Kristus e. Tapi kenca kerinana itamaken i teruh kuasa Kristus, maka Kristus jine selaku Anak, naluken diriNa man Dibata si enggo namaken kerinana i teruh kuasaNa. Alu bage, Dibata tuhu-tuhu me Dibata i bas kerinana. Terjeng jenda pengogenta, tema si seh man banta nina keke dingen pekeke. Keke dingen pekeke. Salom mejuah-juah man banta kerina, selamat Wari Paskah. Bapa nande turang ras senina, adi sipergermetken, pernah kin kita rukur Paskah enda ibenaken ntah pe kata waktu si ipakeken Pustaka Si Badia kerna nuriken soal Paskah? Enda patut iperdiateken alu mbages. Adi bas liturgi ndai ikatakenna lampas erpagi-pagi, ope tekuak manuk. Bahasa Paskah dimulai dengan kata lampas erpagi-pagi. Bahasa Indonesia mungkin banci kita ngatakenca fajar, saat fajar. E nandakenca maka kenca lepas gelap, e maka reh me fajar e. Lampas erpagi-pagi e reh, ngatakenca maka ate ibenaken me sada aktivitas i bas sada wari si bakal reh. Secara umum e nandakenca, ngatakenca maka Paskah e merupaken sada semangat si mbaru, sada harapen si mbaru, sada spirit si mbaru, sada gegeh si mbaru. I bas kita enggo mentasi kerna wari si gelap, peristiwa si gelap, peristiwa si mungkin banci kataken membebani, mberatken bas kegeluhenta. Tapi alu litna menaken kata lampas erpagi-pagi enda ngatakenca si gelap e pasti akan segera berakhir. Bapa nande turang ras senina, paksa enda radu ras kita menghadapi situasi cukup sulit, cukup rumit, berat siakap, dampakna cukup dahsyat i tengah-tengah kegeluhenta. Tapi ate kami mabai kita ku bas sada pemahamen perenungen, kepekena mungkin-mungkin saja. Enda pengakap kami denga saja jadi bahan perenungen bas geluh kami. Menghadapi Covid enda, la kin situhuna e ngajari kita gelahna semakin lebih mendalami kerna kiniteken? Engkai maka bage jadi perenungen? Sebab nina ahli, bage, piga-piga seh nderbih, catat kami kerina informasi-informasi. Catatenna sederhana. Si banci naluken pinakit enda genduari e me kap imunitas i bas kulandu. E ma sederhana kepe. Antibodi si lit i bas dirindu e ngenca si ngasup nalukenca. Megegeh ia, talu me Covid. La kin e situhuna seri nge bagi peristiwa Paskah. Cerita kerna erkiniteken. Ma erkiteken erkiniteken nge makana kita banci selamat. Ma erkiteken persadanta ras Kristus nge bagi nina cataten si enggo ikataken Paulus bas 1 Korinti. Erkiteken persadandu ras Adam, maka kam ndatken kematen. Tapi erkiteken persadandu ras Kristus, maka kekeken e pe banci idatkenndu. La kin kiniteken e pe seri nge bagi imunitas bas dirinta? Ma erkiteken kinitekenta nge makana kita selamat. E maka mari renungilah pandemi si reh enda pas bagi kita ngerenungken kerna kiniteken si lit i bas dirinta. Nteguh, paguh kita i bas enda, maka banci sitaluken tantangenta Covid-19. Teguh, paguh kita i bas kinitekenta, makna Paskah si dem alu keriahen e, maka e tetap jadi semangat, jadi spirit man banta, guna tetap banci keke i tengah-tengah keterpuruken si lit i bas geluhta. Bapa nande turang ras senina, cataten si ituriken Paulus i bas kitab 1 Korinti enda, mabai kita ku bas perenungen si mbages kerna makna Paskah si tuhuna. Adi temanta ndai ngatakenca keke dingen pekeke. Tapi la kin situhuna fakta i tengah-tengah kegeluhenta, megati kita enda ndabuh, guling, ampar. Tapi i bas kita ndabuh, guling, ampar erkiteken perbeben-perbeben si mberat isingetken mulihi maka Paskah e beritanta, persinget man banta, mari segera keke, mari segera bangkit. Perenungen Paskah enda ibagi kami ku bas telu bagian. Hal si pertama lebe, mari kita kenali Paskah e dengan baik dan benar. Pahamilah alu payo dingen benar, sebab alu pemahamen si payo dingen benar e makana makna Paskah akan semakin berharga, reh ergana e i tengah-tengah kegeluhenta. Paulus mengawali enda i bas ia nandai kerna makna Paskah enda. Erkiteken Adam, persadanta ras Adam, kita mate. Tapi erkiteken persadanta ras Kristus, maka kita pe pasti banci keke. Bapa nande turang ras senina, la kin e pe pas nge bagi penandaita kerna ise kin COVID e? Ma harus payo nge penandaita maka banci beluh kita menghadapisa? Ma erkiteken payo nge penandaita kerna kinitekenta si jadi gegeh man banta, tentu e banci jadi semangat man banta guna naluken kai tantangen, kai persoalen si lit i tengah-tengah kegeluhenta. Ma pasti nge bage. E maka tentu tandailah alu benar. Paskah yang benar adalah Paskah yang tetap akan menghidupkan. Paskah akan tetap membangun. Paskah akan tetap mengangkatkan. Paskah akan tetap mendorong. Paskah akan tetap erbanca kita tetap mampu menatap hari depan lebih baik asangken i bas wari si genduari. E maka mari sitandai Paskah enda alu payo. Uga kin Paskah, Kristus enggo keke i bas si mate nari. Uga kisahna, uga ceritana mungkin enggo lengkap bas kita. Tapi uga makna spiritna e enggo kin ia ngasup mpekeke dirinta, pekeke geluhta, jadi tanda keriahen kemalemen ate man banta, bersiap menghadapi keterpurukan tanpa pernah mengeluh. Aminna gelap e seh kal gelapna, tapi i bas enda masih akan tetap ada harapan baru. La kin e Paskah si payo? La kin e jadi persinget pas bagi ninta ndai lampas erpagi-pagi? Tempa bagi gelap, tempa meremang denga, tapi semakin lama pasti akan semakin terang dan jelas. Dan itulah Paskah. Semakin lama semakin terang dan jelas. Siangkai ise kita, siangkai uga kinitekenta, siangkai uga kita harus nggeluh ernalem man Tuhan. E maka mari tetap tandai alu payo. Jangan bagi si genduari. Pas bagi kita menghadapi COVID enda, siakap banci ia kabang. E maka langit-langit pe isemprot kerina, seh ku menara-menara bersihken kerina. Payo kin ia banci kabang? Ma erkiteken dugaan-dugaan. Biar kami, kita pe erkiniteken enda pe mbue dugaan, dugaan, dugaan. Piah dungna model tipe kinitekenta, model tipe kiniteken penuh dengan praduga. Bukan hidup dalam iman yang benar, yang nyata, yang harus kita lakukan. Imani, hidupi, dan harus tetap terus dilakukan. Bukan hanya sekedar didengar-dengar saja. La hanya terjeng begiken saja meriah siakap, megah siakap, tapi la sipraktekken. Paskah berita keriahen hanya terjeng pestana saja ngenca siakap meriah, lang. I bas situasi si genduari aminna gia mungkin kita stay at home. Bas enda pe semangat Paskah yang benar tidak akan pernah memadamkan semangat kita lako tetap erpengendes man Tuhan. Sebab kubur e enggo talang, si terbatas e, si membatasi e pe enggo salang. La kin e makna Paskah si tuhuna? Nah, tentu enda jadi persinget man banta, bagin pemena keke dingen pekeke arah temanta enda. Si peduaken. Si peduaken ngatakenca maka Paskah e labo hanya sekedar berita, sekedar ungkapan, sekedar cerita. Paulus jelas ngatakenca kerna si enda ndai i bas turi-turinna. Ia memahami Yesus keke labo hanya sekedar berita, tapi Paskah e benar-benar dihidupi. Kai ertina? Nggeluh tetap i bas kemenangen, tetap berkemenangen setiap hari. Mbue perbeben, mbue. Mbue persoalen, mbue. Tantangen erkiteken pandemi enda mberat, payo mberat. Hampir semua sektor dilumpuhkan, tanda kutip. Dunia sedang menghadapi resesi yang cukup besar bage berita. Tapi semangat Paskah ngatakenca mari kita selaku kalak si erkiniteken tetaplah megegeh. Hidupi Paskah. Paskah e semangat yang akan tetap memperbaharui. Berat tantangan, berat persoalan, labo e erbahanca kita mbiar. Temanta wari Paskah maka katakenna ola mbiar. Erkiteken Paskah naluken kebiaren. E maka mari semangat tetap i bas kita ngaloken Paskah enda. Hiduplah di dalam Paskah. Hiduplah di dalam kemenangan. Kemenangan si tetap banci igejapken kita, tempa la siangka, tempa la siidah. Tapi i bas rasa kemenangen si enggo ibereken Tuhan e, enda me jadi semangat man banta. E maka mari aloken Paskah enda alu sukacita, alu dem keriahen, mari tetap hidup dalam Paskah, hidup dalam berkemenangan. Berkemenangan ertina ngatakenca maka lit pe perbeben, suasana hati, suasana diri, semangat, spirit la pernah menyerah. La kin e gambaren sekalak pejuang? Masih inget denga nge uga marenda perjuangen kerna kemerdekaan? Senjata kalah adi ibandingken ras musuh. Ma modalken semangat nge ngenca, kesah si lit, tekad, janji, kebulatan hati, berjuang, uga pe canggihna musuh, banci nge sitaluken maka kita banci merdeka. La kin e gambaren turi-turin kerna bangsanta? La kin e ka kin si enggo icidahken Kristus i bas Ia mate i kayu persilang? Alu tetap tek man Tuhan Bapa, Dibata Bapa si i Surga, alu dareh si jadi panasna paksa si i Taman Getsemani i bas Ia ertoto, la kin Ia situhuna bergumul dalam pergumulan yang berat. Tapi semangatna berkemenangen e la pernah pudar, la pernah padam. Tetap terus ia berjuang. La ia mengeluh, la ia lari dari masalah, tapi tetap berani menghadapi kenyataan. Kita pe sebagai warga gereja, mari pang kita menghadapi kenyataanta. Ula kita mbiar, ula kita lanai pang nggeluh, tapi sebalikna, enda kesempaten guna banci membuktikan hidup ini akan semakin lebih berharga. Perjumpaan pulung koinonia e pasti sigejapken semakin berharga, erkiteken situasi enda me genduari kita meteh. Meherga kap perjumpaan pertemuan ibadah. Meherga kap adi kita saling sitoto-toton, saling mendukung. La kin e tetap perlu igeloraken terus, dihidupkan terus. Paskah ngatakenca, "Mari bangkit dan membangkitkan." Keke dingen pekeke, mari hidupi Paskah dengan benar. Maka alu bage, semangat enda, situasi si terjadi enda akan menjadi kenangan indah, kenangan manis untuk semakin mampu bangkit di hari depan, hari esok yang akan lebih cerah erkiteken Dibata kap si nemani, si tetap masu-masu kita. Enda hal si peduaken si idah kami arah renungen enda. Terakhir, peteluken arah kata enda ikatakenna, maka Paskah e mabai kita tetaplah setia dan tetap terus berkarya. Situasi si terjadi erbanca mari tunjukken kesetiaanta. Ibatasi erkiteken kita i rumah e la menjadi penghalang. Tetap keleng ateta, jabu e genduari iakap penting. Jabu e jadi gegeh semangat guna banci mpesikap kerinana. Mungkin banci tersinget kita sitik uga kin pengalaman Nuah, gambaren sada jabu si ipilih Tuhan i bas menghadapi air bah besar si terjadi tengah-tengah doni. Bangsa e, ntah pe jabu e ngasup tetap setia. Di dalam kesetiaan tetap terus berkarya. Di dalam ketidakmungkinan tetap terus bekerja. Bekerja dari rumah, work from home. Enda genduari jadi trendingta. Walaupun mungkin rumah adalah tempat yang kecil, sempit, tetapi dari sanalah kita akan mengukir hal-hal yang baik. Mari, jadilah warga gereja, warga masyarakat si tetap setia man gereja, tetap tunduk patuh taat man pemerintahan. Semakin kita mampu bersatu, melakukan apa yang disampaikan, pesan-pesan si peseh pemerintahenta, semakin cepat kita terlepas dari belenggu, dari kegelapan pandemi COVID-19 enda. E maka mari segera bangkit dingen pekeke, kekelah dingen pekeke kalak si deban, maka alu bage Paskah 2020 tetap jadi sada semangat, sada keriahen, sada kemalemen ate si la pernah terlupaken, janah alu bage Tuhan tetap nemani ras masu-masu kita. Enda me perenungen Paskah si banci isehken kami man banta kerina. Mari tetap ernalem kita man Tuhan, tetap pekeke ukurta, dingen ngasup kita pekeke ukur kalak si deban, lako tetap ernalem man Tuhan, Tuhan tetap terpuji dingen ermulia i tengah-tengah kegeluhenta. Selamat Paskah man banta kerina. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan kerna kata si enggo isehkenNdu man kami. Pengalamen Paulus, bage ka pe kai si nituriken Petrus i bas suratna. Enda kerina jadi persinget man kami, lako tetap banci memaknai Paskah enda. Keterbatasen erkiteken situasi si lit, la mengurangi makna, keriahen ukur kemalemen ate kami. Mari Tuhan tetap Kam dage si mereken gegeh man kami, gelah kami ngasup keke dingen pekeke kalak si deban, i bas tetap ernalem, i bas tetap erpengendes man Tuhan. Kam si ngalemi kerina salah dosa kami. Bujur Tuhan, enda me toto kami. Reh kami man bandu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Genduari mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Genduari seh paksana kita pepulung persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngataken bujur e me, i bas si e arus iingetndu, gelah ipatuhindu undang-undang si ipedahken Musa man bandu. Kelengilah Tuhan Dibatandu, bahanlah kai si ngena ateNa, ikutkenlah pedahNa, Patuhlah man baNa, janah permuliakenlah Ia alu bulat ukurndu ras tendindu. Iher kita ngendesken persembahenta si puji Tuhan arah kitab ende-endenta. Genduari mari ras kita ertoto kerna persembahen ras syafaatta, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan ikataken kami i bas kerina keleng atendu, pasu-pasundu si enggo isehkenndu man kami. Meriah ukur kami pepulungsa Tuhan, janah paksa enda sada bagin si lit i bas kami, genduari ipepulung kami, ipersembahken kami man bandu. Pasu-pasundu persembahen kami enda, janah tetap banci ipakeken ipergunaken, guna tetap ndahiken kerina dahin-dahin Tuhan, janah arah si enda pe Kam tetap ermulia, arah kerina dahin pelayanen si nilakoken gerejandu. Bage ka pe Tuhan i bas paksa enda pe, ertoto kami man kerina ngoni perpulungen GBKP i japa pe ia ringan, khususna i bas Klasis Medan Deli Tua enda. I bas enda tetap iendesken kami kerina runggun-runggun gereja, kerina perpulungen jabu-jabu, kerina kategorial si lit, baik Mamre, Moria, Permata, KKR ras Saitun, i bas kerina kegeluhenna, i bas kerina dahin pelayanen si nilakokenna, Tuhan tetap si masu-masu, makana i bas si enda pe tetap reh ngasupna, pemuliaken Tuhan aminna i bas keterbatasen si lit paksa genduari. Tek kami kerna kuasa Tuhan si tetap nemani kami. Bage ka pe Tuhan, i bas pelaksanaan perayaan Paskah, kebaktin perenungen Paskah si nilakoken kami, Tuhan tetap si masu-masu makana semangat Paskah enda jadi semangat kemenangen man kami, i bas kami naluken pandemi COVID-19 si terjadi genduari. Reh ngasupna kami jadi kalak si disiplin, si setia, si patuh man kerina aturen si isehken pemerintahen kami. Janah arah si enda pe i bas kebersamaan kinirsadan kami enda, ngasup kami naluken kerna pandemi enda, erkiteken Tuhan kap jadi teman, jadi gegeh kami i bas nalukenca. Pasu-pasundu Tuhan pemerintahen bangsa kami enda, baik presiden, wakil presiden, para menteri, kerina kepala daerah tingkat sada, tingkat dua, camat, lurah, kepala lingkungen si lit i tengah-tengah negara kami enda ras kerina perangkat-perangkatna si lit. Kam si masu-masusa makana i bas si enda, tetap banci sada barisen kami i bas melawan kerna pandemi enda. Bage ka pe tetap pasu-pasuNdu kerina dahin-dahin si banci ilakoken kami, aminna gia arah rumah. Tapi tetap i bas si enda keleng ate Tuhan si ngajari kami, guna tetap makeken kesempaten si lit enda alu mehuli, banci ipakeken kami bekerja, berkarya dengan baik, janah i bas si enda pe Tuhan tetap ermulia i bas geluh kami. Bage ka pe Tuhan, tetap Kam dage si nemani gerejaNdu, i bas kerina dahin pelayanen kekelengen si banci ilakokenna, i bas kepedulian perhatian, i bas penampat si tetap banci ilakoken kami guna nampati teman-teman kami, baik arah diakonia, baik sektor, baik tingkat runggun, rikut ka pe turang senina kami i bas agama si deban nari pe, i bas kerina kesempaten si banci ilakoken kami, i bas si enda Tuhan tetap si ngajari, Tuhan tetap si masu-masu kami kerina. Bujur Tuhan, endesken kami kerina geluh kami ku bas tanNdu. Reh kami erkelangken AnakNdu Yesus si enggo tubuh, si enggo keke guna kami manusia. Amin. Genduari mari sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata enggo naluken kuasa dosa. KekekenNa mereken kegeluhen si mbaru ras mereken jaminen keselamaten man banta. Uga dage ninta ngaloisa? Kekeken Kristus jamini kita, gelah metunggung i adep-adepen Dibata, janah metunggung dahiken dahin Tuhan, jadi perberita si meriah ku sekelewetta. Uga dage ninta? Sipepaguhi perpadanenta arah ende-endenta. Genduari mari sidungi kebaktinta, ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, geluhndu arus erpalasken keleng ate. Bagi Kristus enggo ngkelengi kam, bengketlah ku bas doni enda, beritakenlah kekeken Kristus seh ku tampuk doni enda, guna si alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Aku me Dibatandu, si milih kam jadi persuruhenKu. Kupasu-pasu kam, Kukawali kam, janah Kupegegehi kam, guna ndahiken si ngena ateKu. Aku tetap ras kam, seh ku kedungen jaman. Amin.